beungéh Allah, intang teuh iduek murka Allah. Iduek murka Allah adalah bak teumpat nyang bak teumpat nyan na larangan Allah. Hana teumpat teuh. Hana tatujan pajan beungéh keu Allah Taala. Kareuna tadeungoe seujarah lé geutanyoe. Ha, na geupeugah-peugah lé gurée geutanyoe dan nyan na meutuléh dalam Manaqib Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali gobnyan meurumpok ridha Allah Taala. Ha, hanyoe tapeugah lumpoe. Ha, meunyoe ureuëng hana peucaya nyan barangkapeue tapeugah meutuléh, hai peucaya peugah salah tuléh. Ha, tapi lé geutanyoe ureuëng nyang ahli sunnah wal jamaah na tabeuet ru'yah itu ada. Ha, ru'yah bagi ureuëng-ureuëng nyang saleh. Ha, kon mandum lumpoe. Lumpoe nyan hana judul. Na di lumpoe nyang na judul. Ha. Jadi, watée tanyong lé ureuëng bak Imam Ghazali, "Droen kiban cara, Imam, neurumpok ridha Allah Taala?" Neujaweueb, "Aku membiarkan seekor lalat meminum ia akan tinta polpenku." Jadi, teungoh neukeumarang, padahai peunteng that teungoh neukeumarang. Ha, begitu lagée deuh nyan, dan teungoh neutumuléh nyan, teungoh neutuléh nuskah kitab. Ha. Ijak lat-lat idong. Ngon nyan. Ha. Ngon nyan geurumpok ridha Allah. Bak tulông makhluk. Kadang-kadang lé geutanyoe meurumpok ridha Allah Taala bak tatem bi bumi nyan. Tanyoe deuk teuh. Iji pih cukôp deuk. Ilakée bak geutanyoe. Han tabi ladôm ureuëng geupoh. Geucruk i. Meunyoe deuh tadeungoe su mie ka ikheun. Hai ka hana kabi bék kapoh ku. Hana kabi tan keuh. Meutheng-meutheng i keudeh meutuwah nyan. Singoh uroe kiamat na tuntutan, uroe nyoe hana tuntutan. Bahkan terkadang-kadang kon uroe kiamat geutuntut, geubalah lé Allah Taala. Inoe lam donya. Ha. Nyan persoalan demi persoalan takdir Allah Taala tanyoe hana tatong. Maka berusahalah untuk selalu berbuat yang terbaik. Untuk selalu berbuat baik. Hidup ini bukan persoalan siapa yang terbaik, tetapi siapa yang mau berbuat baik. Karena meutuléh-tuléh, kehidupan di dunia bukan tuntutan kamu jadi yang terbaik di antara yang baik. Kon nyan tuntutan dalam dunia nyoe. Tuntutan dalam dunia, siapa di antara kita yang mau berusaha berbuat kebaikan? Yang terbaik kan bak geutanyoe. Yang terbaik na bak Allah. Sabab hana yang terbaik dalam dunia nyoe kecuali Rasulullah. Yang terbaik tok Nabi Muhammad. Ha. Yang laén santeut mandum. Soe peugah santeut? Droeneuh Allah Taala peugah santeut. "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya makhluk manusia, gata manusia yang na dalam dunia, na yang mulia di sisi lôn. "Inna akramakum," orang yang aku muliai, yang aku muliakan. Siapa yang paling baik di sisi Allah? "Atqakum." Siapa yang paling takwa, dialah yang paling baik di sisi Allah. Yang teuh ureuëng yang paling takwa, yang teuh yang paling le ileumé makrifat sajan. Artinya ilmu yang mengenal dengan ketentuan Allah. Kon le ileumé peugah-peugah, hana peubuet-peubuet. Sabab tujuan ileumé kon untuk peugah, untuk peubuet. Walaupun lé ureuëng nyang kana ileumé, igat nyan barô mampu geupeugah, gohlom mampu geupeubuet. Nyan baik di antara ureuëng nyang hana ileumé. Na ureuëng nyang ka mita ileumé, na ileumé sajan geupeubuet han ék, tapi igat nyan ileumé le sajan geu ileumé agama. Hana lom mampu geulakukan lagée nyang ka geuteupeue. Tapi igat nyan mau berbagi ilmu kepada orang lain, itu baik. Nyang paleng hana gét, yak beuet tan seumeubeuet han. Nyan nyang hana gét sagai-sagai. Lagée ureuëng tanyong, ha? Ha. Soe gét ureuëng seumayang tarawih 8 ngon tarawih 20. Nyang hana gét, awak hana seumayang. Nyan ka pasti. Soe gét tajak bak Jumat teulat, ngon trok teulat awai tawoe. Mandua na göt. Meurumpok seumayang Jumat. Nyang hana göt sagai-sagai, nyang hana jak Jumat. Nyang sagai-sagai tan göt. Jadi nilai jih treuk bak Allah Taala, kon bak geutanyoe. Atqa, takwa makna jih, siapa yang paling takut kepada Allah. Orang yang paling takut kepada Allah, lagée neupeugah lam Quran cit, "Innama yakhsya min ibadil ulama." Siapa manusia yang selalu merasa gundah dalam dunia nyoe? Artinya gundah dengan keputusan Allah. Ha, watée meuninggai treuk kiban hi, peue göt teupeu hana göt. Watée meuninggai geutanyoe na rôh dalam keadaan selalu bertobat ataupun hana. Peue keu meuninggai geutanyoe dalam maksiat ataupun meuninggai tanyoe dalam taat. Ujong-ujong jih nyoe tanyoe ka hana tanoh, meusidroe ureuëng hana soe tanoh. Han. Adak siapa pun tetap hana geutanoh, baik droeneuh ataupun lôn dan ureuëng laén hana geutanoh. Kiban akhir daripada perjalanan udeb geutanyoe. Ridha. Neuridha lé Allah ataupun hana geuridha. Peue até maté geutanyoe treuk Allah Taala geubi keu geutanyoe husnul khatimah ataupun su'ul khatimah, nyoe rahasia Allah. Maka selama udeb geutanyoe jangan coba-coba berbuat salah. Hana tatujan lé geutanyoe. Tapeubuet salah baroe jih. Hana geubalah-balah lé Allah Taala atas salah geutanyoe nyan. Geubalah tiga lé Allah Taala uroe maté teuh. Ho teuneujak lom. Nyang keujeuet payah tatobat sabé. Sabé-sabé payah ta-istighfar. Tapike tanyoe nyan hana peue-peue, tausaha jameun. Nyoe ilôn ka lheueh kupeubuet ibadat ini itu dum pulang pulen. Ka geupeumaáh lé Allah. Gohlom. Maka nyang geupeugah dalam Al-Quran, "Innama yakhsyallah min ibadihil ulama." Orang yang selalu takut. Arti takut peue? Han teunang. Ha, hana teunang, gusar, gundah lé geutanyoe selalu dalam berpikiran nyang susah, peue kheun nyang hana göt. Hana göt keudroe teuh. Pakri lôn nyang meuninggai lôn ék seulamat iman peue han? Adakah lôn meuninggai dalam keadaan beribadat? Ataupun lôn meuninggai dalam keadaan berbuat maksiat? Peue meuninggai lôn dalam keadaan geuridha lé Allah? Ataupun maté lôn dalam keadaan murka Allah? Peue lôn nyoe óh watée uroe nyoe, itanyoe én uroe nyoe. Ai, uroe nyoe takheun na tapeubuet lah keubaikan bacut-bacut walaupun hana le. Watée ka meuninggai teuh treuk, ataupun teukeuneuek-keuneuek meuninggai kiban hi. Nyang na teumike ka tanyan teungku ulama. Orang yang punya ilmu, tapi dia itu diberkati ilmunya oleh Allah. Wan Udi. Gét Udi, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gét inoe lôn woe teungoh buet Udi that. Jeuet teuh. Salah. Teumanoe meunan nyoe? Gét. Jeuet, jeuet. Inoe lôn peugah ajoe Udi teungoh buet nah. Tho ranan mi Udi? إن الله وملائكته يصلون